Nuer power cɛ luny jɔw. Nuer power cɛ luny jɔw. Ram mi te lɔcdɛ kɛ diw. Mi te lɔcdu kɛ diw. Go̱o̱ri wä bi rɔɔdu pal piny. Bi pay attention kä ti la nɛy kɛ ti. Nuer power cɛ luny jɔw. Tɛmɛ dɔ̱ŋ cia liŋ ɣöö ca Mayɔm ca bo̱o̱n thiaani. Gar kä Mayɔm ca kä bo̱o̱n thiaani. Nɔmɔ, it's already on social media. Min kulɛ ben kä ɣöö ɛ solidarity ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gar Mayɔm. Ci mi la lät kɔn ni wän. Mëë canɛ tuɔɔk ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gar Nathɛr kɛ ɣöö di kɛ ɣöö Nuäärä kɛɛl. Mɛ ci na jiäkä Mayɔm ɔ cɛ dhɔn Nuäärä kɛɛliw cɛ jɛy. Mɛ ci na jiäkä Nathɛr ɔ cɛ dhɔn Nuäärä kɛɛliw cɛ jɛy. Mɛ ci na jiäkä kä Pangak ci mɛ bur yic thi̱n kɛ kɛn ni̱n da̱ŋ rɛw ɛ ti cɛ dhɔn Nuäärä cɛ jɛy. Nuäärä kɛɛl. But ja̱ŋ cɛ dual. Ja̱ŋ cɛ ŋa̱c ci power Nuäärä cɛ ben. Kä kɛɛl ɛ walɛ mɛ nɛmɛ ɛ one of the proof. Kɛ nhiam Nuäärä kɛɛl. Nuäärä kɛɛl. Wec wur mi di̱i̱t cɔal i̱ Gatdɛŋ kä Bentiu. Ca buɔm walɛ. Mi ji̱ ram kui̱cɛ ɛ ɣöö wec gua̱n di̱i̱t ca buɔm i̱di. Ɛn walɛ kɛ kɔr ni̱n ti ci wä ŋäc kɔn ɛ ɣöö kɛn gar ja̱a̱ni la bekɛ. Ba gar Mayɔm ba bɛ dɛpɛ kɛn. But yɔm i̱ ci gar Mayɔm i̱ cikɛ respond. Ci min cikɛ respond kɛn dhɔl. Ɛ jɛn tekɛ ɣöö ca riey duŋ South Sudan ca wä use against them. Ɣän kuɛ mi nan kui̱ lɛ jakä kuɛ kui̱ riey lɛ use min kualɛ lar ɣöö Nuer power. Ɛ ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi ken yɛn ŋa̱c ɣöö ɛ Nuer power tɛ gua̱th ti nyuɔ̱th rɔɔdɛ thi̱n. Wurɛ mɛ kädi ɣä cä bi ruac kä dɔ̱ŋ cia liŋ ɛ gɔaa. Mɔc ɛ tham la lar yɛ Dɛŋ, my brother Dɛŋ Tuaŋ kɛ ɣöö bä kulɛ nɛn ɣöö yɛn a guɛy kä ŋa̱t dɔ̱diɛn mɛ go̱o̱r duŋdä tɛ piny ɛlɔ̱ŋ. My network ɛ very low. Ɛ jɛɛnä. Mɔ kɛ tham ɛ can bä kulɛ nɛn ɣöö yɛn liŋ yɛnä. Mɛrɛ guic guamɔ. I don't know for some reason. Okay, okay. Okay, yeah, ca tham ca nɛn, okay. Very good, very good. Ai, kɛ go̱o̱r ni wä bä make sure wä liŋ yɛnä. Okay, okay, very good. Taban kɛ wä biɛ kulɛ ŋa̱c wä Nuer power cɛ ben ɛ puc. Mi cia liŋ ɣöö tɛkɛ ko̱r mi ci wä. Ma lɛ tɛn nɛ ci yuat kɛ yɔ dɔ̱ŋ kueckɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ ta̱a̱ kɛ live video kɛ ka̱n announce nin. So dhɔr wurɛ mi cual Puɔl Nam. Ɛ jɛn ɛ wä ko̱r yiëë thi̱n. Mɛ nɛnɛ ca wi̱i̱ gua̱ndi̱t ca bok kä Bentiu kä Mayɔm ɔ. Dhɔr ɛ wä ko̱r yiëë thi̱n. Kä Warap kä Gogrial. Ɛ dhɔr wec Puɔl Nam. Ca guil dhɔl. Kɛ ɣöö mëë ci Puɔl Nam mëë cɛ nɛ kɔn cɛ bok kä Pangak. Ci dhɔl wee ba dhɔl yɛn ba guil. Mɛ ca dhɔr Puɔl Nam mɛ ca guil ɔ. Ca Puɔl Nam ca cɔl. Ɛ di̱t Gogrial. Puɔl Nam ba yi riak. Nuɔr ci ben. Ba yi ci riak. No̱n riey. Ci Puɔl Nam yɔ̱ riŋ ni Uganda. Ɛ ji̱n Uganda ɔ ba yi ci riak. Nuɔr ci ben. No̱n riey. Ca wec gua̱a̱r yanä. Gat ma 70 ber, ber, ber. Ba yi ci riak. Kir dual jiäŋä nɛn. Kir dual jiäŋä nɛn. Ba yi ci riak. Uganda ber no̱ŋ ni riey nhial. Ɛ jɛn te bo̱o̱k inan. So dhɔr Puɔl Nam ca guil dhɔl. Kɛ ɣöö ŋu mëë bo̱o̱k ji̱ Pangak pan. Kɛ ɣöö nɔ ci Puɔl Nam cɛ wä riŋ röp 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 cɛ riŋ ni käni. Cɛ riŋ ni Uganda. Ar cieŋ buɔ̱m wi̱i̱ Nuäärä nɔ. Ji̱ ram mi te lɔcdu kɛɛdiw. Ɛ ɣöö Nuäär power. Ɛ ken ɛ ben. Rial ni rɔɔdu kä gɔaa. Rial ni rɔɔdu kä. Of course, ɛ ciötdɛ cɛ wä cɔl ji̱ Uganda. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ Mayɔm. Cɛ dhil tek nɛy ti dɔ̱ŋ ci yiëëkiɛn cikɛ jiɛɛn. Ci mëë ci tuɔɔk kä Pangak. Ku la ɣöö kɔn ci mi la la̱r yɛ ɛ duŋdan a cia wiee. Ku te kɔn ko̱r min ka̱n kulɛ ŋa̱c ɛ the so-called general ni Nuääri ti kɔn in ŋot cuŋ kɛɛl kɛ ŋa. Cuŋ kɛɛl kɛ gua̱n tɛɛr ni Puɔl Nam. Puɔl Nam kɛnɛ wuri cɔal i̱ Cuɔl Thɔn Balo. Yuɔ̱k kɛ resources kɛ dämandiɛn ni Bol Mel. La resources nyin South Sudan against Nuääri. Ko nyi ko tɛɛr kɛ ko̱r ja̱a̱ni. Kɛ la wä thil ŋu. Cir kɛ min cä lat mi naan wec Nuääri. Cɛ rɔ unite tämɛ. Ci Nuäär lar wä Nuäär ca kɛɛl. Bi Nuäär bɛ li̱w kɛɛl. Nuäär mi ŋot kui̱ gua̱n tɛɛr thilɛ problem. Banɛ jek kɛɛl. Banɛ jek kɛɛl. Ɛn bok nan ci bok riey nhial wala kä Mayɔm revenge. Puɔl Nam ca cɔl ni dhɔr yɛn ɣöö Gogrial. Ɛ wä bay ci riak. Nuäär ci ben. Ruac kɛ thok ja̱a̱n ɛ kä ɛ kumɛ. Bay ci riak. But ɛ Nuäär power nɔ. Ɛ Nuäär power nɔ. Ɛ Nuäär power nɔ. Ɛ Nuäär power nɔ. Dhɔl ɛ tämɛ gɔwkɛ. Ciɛ mi la lar jɛ yɛn i̱ ciaŋ. Pärɔ la nyɛ tämɛ cärɛ kɛ nyi̱i̱ jiö. Ba dhɔl gɔwkɛ. Ɛn ɣöö spirit ɛmɛ canɛ nööŋɛ. Ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl a cuŋ ni jɛn thi̱n. Dhɔl kä Bentiu gɔwkɛ. Ca kɛ bo̱o̱ puc. Dɔ̱ma cɛ pɛn kä area nan tekɛ thi̱n ɛ puc. But ɛn spirit duŋ Nuääri ŋot ɛ thi̱n. Spirit duŋ Nuääri mɛ ci ben kɛ kɔn kɛɛlɛ. Ɛ canɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛɛlɛ. Ji̱n mi ken i̱ pär palu mi ken i̱ ciɛny. Kɛ logo duŋ Nuäär ɛ kɛɛlɛ nan ciɛnyɛ. Duŋ logo duŋ Nuäär ɛ kɛɛlɛ nan. Ca ciɛnyɛ nɛy ti ŋuan mi nan kɛ kui̱ Pangak. Ɛn tämɛ man rɔɔdɛ thi̱n kɛ kui̱ Bentiu. Kɛ kui̱ Buli. Kɛ Puɔl Nam jakä full scale war. Full revenge. Ko ca cɔl i̱ cie mani ni kä Gogrial. Ɛ ɣöö Nuääri cɛ cop ni kä Gogrial ɛ tämɛ. No̱o̱ni riey nhial kä Uganda. Nɛ mɛ jɛn message tɔr go̱o̱r wä bä la̱r yɛ. Cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl kɛ gari Pangak. Kɛ ɣöö ŋot ɛ bä dɔ̱ŋ bɛ luny jɔw. Kɛn ɛ jɛn bo̱o̱k nan kɛ thiaŋ kä kɛ. Kɛn ɛ bo̱o̱k nan kɛ thiaŋ thil mi cakɔ ŋa̱c kɛ jɛn mɛ cuɔ wäärɛ. But Puɔl Mɛl, I mean Bol Mɛl, kɛnɛ Puɔl Nam kɛ Cuɔl Thɔn Balo ka kä full war duŋ revenge. Wec gua̱n ca bo̱o̱k puc. Dɔ̱ŋ ci nɛy di cuɔp kɛ dhiec bäkɛl. Cikɛ ci yiëëdiɛn bath a walɛ kä Bentiu. But banɛ ŋa̱cni jɛ ɣöö nɛmɛ ko̱r gaarɛ. Message ɛmɛ ɛ jɛn message tɔɔt ɛ go̱o̱rɛ wä bä la̱r yɛ. Ko̱ran ram mi ŋotdɛ mi gääcɛ ɛn ɣöö cakɔ bi lɛ ruac kɛ ji̱. Mi guic yɛ ɣöö ŋotdɛ guic yɛ ɣöö cɔl rɔɔdu ji̱ raan kumɛ. Kä riɛn ŋa̱c ɣöö nɛmɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ dɔ̱ŋ thilɛ wee bakɔ luŋ. Bakɔ la lɔcdu kɛ jɛ. Ku la wä min bekɛ min wä bok riek Bentiu walɛ ɛ jɛn ɛmɔ. Cuɔ̱ŋni kɛɛl kɛ Bul. Kɛ wä Bul cuŋni kɛɛl kɛn kɛ wä ciötdɛ canɛ cɔl. Ca ji̱ Pangak cakɛ den ɛ. Ca ji̱ Pangak cakɛ den ɛ ca gamɛ dholi Buli ci mɛ ci dholi Buli ca gamɛ wä ca ji̱ Nathɛr cakɛ ben ɛ. Bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Ŋot ɛ bä biɛŋ kumɛ the so-called kumɛ ja̱a̱ŋ. Ba wee ram mi ɣɔr ji̱ Pangak. Kɔn ja̱a̱ŋ mi tekä Jubɛ mɛ. Bakɔ yuan mac bakɔ bo̱ kɛ riey nhial. Ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk walɛ. Ɛ ɣän wec Nuäärä cuɔ̱ŋni kɛɛl kɛ Bul. Cɛ ci Puɔl Nam kɛnɛ Cuɔl Thɔn Balo ca wä dɔr ca yuɔr piny ni ɛ wur cɔal ɛ Riek Bi̱i̱ mi kula governor duŋ Bentiu. Cakɛ lär lär dhadu thil ram mi ciɛ wi̱i̱ a la lär. Ɛ ɣöö tɛkɛ dämac mi a bi wä. Ba dhɔr mɔ ba bönä ɛ ciötdɛ ci cuël kɛ ja̱a̱ŋ. Ni ɣä Gogrial ba ci riak. Ɛ jɛn ɛnɔ nööŋ ɛ riek Uganda. Okay, ba ci riak ciɛ jɛn ɛ go̱r yɛn ɛ. Ciɛ jɛn ɛ go̱r yɛn ɛ kenɛ ni ben. Kenɛ ni ben. Bɛ tuɔɔk. Ni ɣöö for now dee jiöni yɛ yɛn Nuääri cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ Bul. Dɔ̱ŋ bakɛ nyɔk bo̱o̱k walɛ mɛ bi wä ba ɛn tämɛ kiɛ wäri. Kɛ ɣöö ri̱i̱n nhial ɛ nin kɛ gua̱a̱th nan cɛ bo̱o̱k, kɛ ɣöö jɛn cɛ bo̱o̱k ni kɛ gua̱a̱th da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ area ni da̱ŋ diɔ̱k liŋ kɔn ni jɛ i̱ gua̱a̱th kɛl nin, lakin cɛ bo̱o̱k kɛ area ni ti cuɔp kɛ diɔ̱k. Based on information ni ca ka̱m nɛy ji̱ piɛny, nɛy ti kɔn te kä Mayom thɔŋ mi. Ɛn jɛɛn ɔ wec kɛl ɛ wec gua̱ndi̱t. Kɛ jɛn min cua ɛn area cɔali Kayiëë, ɛ area mi di̱t ni jɛn. Lakin gua̱a̱th cɛ bo̱o̱k thi̱n kɛ area da̱ŋ diɔ̱k. Ɛn jɛɛn ɔ gua̱a̱th kɛl ɛ wec gua̱ndi̱t ni Gatdɛŋ. Ɛn bia te mal, jɛn message go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r jɛ yɛnɛ, share jɛ kɛ group ni kɔn, kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn Nuer power nɔmɔ. Mi dee Puɔl Nam, mi ci White Army diɛn, mi cɛ White Army Buli, mi cɛ attack, bɛ wä loc kɛ riey nhial. Ɣän, ciɛn power Nuäär ɣän ɔ. Min kulɛ ŋot jɔɔr ɛŋu. Nuäär ɛ kɛl. Banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl, kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ Bul, ciɛ mɛ cuŋ kɔn kɛɛl kɛ ŋa, kɛ gar Pangak, dhɔl Pangak ka thi̱n, thilɛ kɛ riɛk, kä cikɛ bi loc cäŋ, no. Wanɛ ni thi̱n, cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ gua̱thnikiɛn diaal. Ɛn bia te kɛɛl kɛ mal, Nuäär ɛŋu, Nuäär ɛ kɛl. Nuäär power. A jɛ Nuäär power nɔmɔ. Nuäär ɛ kɛl, Nuäär power cɛ luny jɔw. Ji̱ ram a ji̱n bi duɔth jɔw ɔ, a ci bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri, ɣän thilɛ ŋu, bi Kuoth wei, bakɔ ji̱ jiök kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ. Nuäär ɛ kɛl.